Tervist! Ma loodan, et video hakkab jooksma ilma minu kätte abita. Ja siin on ristmeedia, kõigile selge, ristitele ekraanil. Aga ristmeedia võib olla ka midagi palju rohkemat. Ristmeedia on viis, kuidas teie lugu teha erinevatel platvormidel edukaks. See on ka transmeedia, aga see on loojutustus. Lugu, mis aitaks teie äri edasi arendada. Viis, kuidas te saate efektiivsemalt oma toodet kliendini viia. Kuidas me seda loojutustamist siis õpetame? Kui kõige keskel on idee, millest siis tuleb lugu, me õpetame, kuidas kasutaja kogemust tuua, mis on parim viis, kuidas seda teostada. Me uurime auditooriumi, kes on teie sihtri, kes sellest tootest peaks kasu saama ja loomulikult analüüsitakse ka ärimudeleid ning platvorme. Platformiks võib olla füüsiline ruum, selleks võib olla ka digitaalne ruum, selleks võib olla raamat või nutitelefon või siis autoraadio või siis sajad või isegi tuhanded telekanalid meie ümber rääkimata meid igapäevaselt ümbritsevatest arvuti ja muudest nutiekraanidest. Kõik see vajab eraldi oskust. Kui kunagi oli meie ümber ainult üks suur meedia, siis tänasel hetkel ümbritseb meid väga palju hästi erinevaid kanaleid. Me peame oskama seda lugu jutustada nii, et loo rõhud oleks õigel ajal õigetes kohtades jõudnud õigete inimesteni ja kogu seda informatsiooni analüüsida väga kiiresti muutuvas ajas. Kuhu panna oma sõnum siin, kui kõigest on üleküllus? Kui visuaalselt tugev peab olema teie lugu? Kui kõvasti peab karjuma, et keegi teid üldse kuuleks selles meedias? Kui keegi tegelikult enam üldse kuulata ju ei taha? Mida siis teha? Vaikus. Tuleb kommunikeerida. Ärikommunikatsioon, strateegiline kommunikatsioon, sisekommunikatsioon, tervisekommunikatsioon, kriisikommunikatsioon, kõik on need valdkonnad, millest saab ristmeediat väga edukalt kasutada. Tuleb jutustada lugu, mis liiguks sealt tüvest üles kasvades õigetesse oksadesse ja kannaks õigeid vilju õigel ajal õiges kohas ja maitseksid õigetele tarbijatele. Tuleb vajutada õigeid nuppe, kasutada õigeid tehnoloogia. Lugu peab olema nii hea nagu moos saia peal, et te tahate seda edasi anda. Ja virtuaalses maailmas see moos ei saa otsa. Kui sai on edasi antud, seda antakse edasi ja edasi edasi. Lugu peab levima ise. Ärge makske meediakanalitele, vaid kas nemad maksavad teile, et teil on hea lugu. Ja see lugu liigub edasi. Platformil haarates kaasa järjest rohkem erinevaid inimesi ning tabades lõpuks märki. See on ju meie eesmärk. Lugu. Hea lugu. Häid lugusid olete siin tänasel hetkel palju kuulnud, kui tahate oma lugu parandada, tulge meile küll, Tallinna ülikoolis, me paneme rattad pöörlema. Tee võib saada säravaks paljude lampide rivis. Ja üks lamp, mis äsja hiljuti säras, näiteks Brüsselis meie tudengite tehtud virtuaallahendus, kus Euroopa kultuuriministrid ja noorteministrid tutvusid virtuaalse Eestiga. Või kui teil jääb puudu jõuluvanast, kasutage virtuaalreaalsust. Aitäh!